Channel asina mayambu amukkasu hana taramna ukjari. Channel asibu nungsibirabadi wari khak taraga thokpiki. Adom madongi mamal yamlaba kubi sing aduna subscribe amadi notification bell icon adada git launa amuktang nambira. Kullamada yamna pangbu nupa ama lerami. Mamingna Pukchao haina kaurami. Pukchao pangba khatta nate yamna suttanba nupa ama oirami. Mabuk mana ichaw chawi chabata laining oiduna lay. Magi mamanaba ani amasu lairami. Kokchao amadi thopa kaurami. Makhoy anina kharadi sing. Ngai kuo harga asi mukta ne taije khangrao jiba ek chikhat pa haitri ba mana akhoi tunga sokta min ringi jibu kai gin haiwanida thopai bo ai bu nongona masigi tin man ba se khangan law haibna tra nang tawba mai bo ai ne te masi pang hai jabai wani ko mana don diam singwe heito manam namga thiri oimni akhoi se nangonda sinabsidine thabak oina atek tok thoro masagi ming phau he kaujaba pangbasi masi purga leika sida singbada haina ribu tomchogi yumda kamai chamdoino magi pukai lenkai marakta kaksi engam sang phau khangmangam haina ribani ne he aduga si anga oji pusalaga sangadi arani su chaning bravo chai saraga hanba sore kongasi yare sida ngangne den sum leerasi 마 오징이 시대 공판시대라 가이노 액트 송대라 그러러지 이따 아이디 송대래 고 아이디 송대래 해 하이 아이 나이 코네 행당보 종담이니 시네 까나데 시대지 액트 공판시대 송대라 그러러게 공판이네 따오리시죠 남 티레다 따오리자 에 뭐야니 기자 이락보 우부득이 오이말이네 공판도 그 송대 그리자 롯가다리 바이브들은 뭐이기지 봐. 뭐야니 나이 훈독람나가 잘리니네. 파이파이 아두가 목슈 아이 마음대 롤리네 봐. 아니 봐. 너네 떠오리도 아이 로이나 오이고 아이 가빠하게 뭐. 에 나이코네 난 봉다 아이코이 롯바나 뒤에 있다 롯바나 들어디 거이가 똥남 뒤그라고 공부하는데도 꼴락을 내리디. Pukchao lot pana teda kaungnen phajaba ma chesingi ba itaw di yam pamjabane na pijan sina thiramane 거리 하이바 거울엔 정그레바 염능신이 너의 니지대 자박이니 하이라디 빵바니네 다자리 시행오시 phibam sigasa namne haradi thawai thargena leiboin tawradana thibong law mise yam pangi si sumjani 거이는 너의 니는 지를 떡너리다 거울엔도 펑어가 이 비저르게 하이너리라 너 밑가도 잉어 끊어이 국자와이 뭐 국파봐 이따 아코이 마마 돔차 호이드시 우란 마삭가도이니 난 락게 해브라 라오 해브라 wana bani ta Pukchao bukai ma pa sida phamma ngairamu akoi hura lage 이씨 뭐이나 이 탐험도 있다우리시 어이 뭐이나 강부잔 뭐이나 후랄라가 앵원데 삐드럽니시 어두고 뭐이나 후란 바 하이브 샤드니바 뭐이득이디 아이니 헤나 하이하브시 웃기바 강간이바 거이는 너의 니네 탐험마가 자도 있다우리다 아이 뭐람 강잔 고노이기다 아이 핵 부드러봐 아이리 마마 좀 짜우디 가이도 거덥니 강어 아씨 이따 숭망나 되는 레이닝 아이들 못한 걸 어이 그러니 락기가 나오 락찬찬 law paktharaga yam haisinga changadam niko 아쿠이 로이는 강제예 에이 이따 랑은 뭐이기 위자와 니 레이브니 선반시 가게 액트상 그러시러 ai Pukchao kaino nang toidubo chural sharaga haina umam se hekdana saadana leirene ai suyane da pu tholakpan hana tare ne tawse masidi kanade
빠이를 했다 징토지. 이따 난 멋진 땀 멜로. 그리고 아이는 빠이를 징토라게. 자, 뭐까지 쌍문데나 그걸 먹으면 통일된다 우리샤. 먹으면 진짜 버징하게. 이따 멋진지 난 빡치는 멜로고 난 토끼니야 뭐. 시리 오이마 오이마 이따 보자. 그냥 나는 수구란 지들 나가 나는 또 리시브거리도 해봐. 하이나우시 아이디 하면 자닝네 주덕이디 하이나우네 힌 하우네 뻥싱시디바 오 하이노 누나네 하영라 까이노라 아시 후란바 ngasiidi suran sine la ina tro khoi humse nang singnabu honabada khongmanjida tasalledana se 이하리 시다 숭망가 되는 가나데 맞다 망나버네 주어 봄놈도 세다바 떠로 시고이 호이 어두나 좀 파르니네 잘라실라오 어두 뭐이다 좀 저도 하나 못 지유실라오 뭐 티디디 가게 주야한 게 하이가 되니까 이노 하이나우시 쇼카라 히에키시 누가 예 후란 발라 아가 마푸다 하이시부 거리 너이다 후란 바 하이시디 마푸 강간다 뜨미네 라보도 나트로 아코이나 후란 바 하이시 nangko lukhom na se lok toradi tinga leni swaida epang mapu da har ga yala di kamana huran ma kok toino namai apung ba zu thajlakani he nang 히라 아두마인디 하르끄누에 아이시 또 강무자니까 하기 더우게는 숨 하이브기 원하니 이따오 디암 싱이다 이따오 곡사오가 이반이다기 이따오는 따마다마 헬리 싱바 후란 바이 크라베 이따오네 아두니바 뻥이 하질렀끄누바 chumi akoi tawdi yam sini ado oren akoi hum na painarak patuna mai dum sarok oinarasiko 호이 아이슈 강이두디 모이니덕이 아이니 히는 뭐 샤파브니지 모이리 강두 말리니 아이니 히는 다도 뭐 야마도두부 아이씨 이따 주시디 어떤 파자리다 아이 디안 마우라기고 에이 까나노 아이긴 걸 만웅시대 상할라가 가나리 씹어 에이 후란 뭐가 어렵다네 시디 레카기 후란 뭐 홈드니네 페이페이 이행보다나 시디 미기 하이노 아문 먹었시 마기 짜게 암자 북자오 하이시나 지금도는 거 따위네 강나리 동 시디 돈 짜오에긴 걸 후란 거 니들은 짤럭이네 분노이 농아이는 거 시디 소아디 핵들 놈마가 이해한게고 그리노 ngariman ba ni sina marianman ba sising sina khongman chide kan sengre ne chu hori ba sonda mu chi ne lere mu khangani dana ai gi liru do kadom na legre lere sida ito ai di chu mana sinu pora sira kaino chu mana siam kane haine yam chu tang male mana sena pusalaga imada pira kaithel doina yolhan mana 파라드라 강디다 있다 호이네 있다 사실 방바 누가 좀 파리네 주도나 수희엔만이 주호부시 강간이 봐 모연이는 군딩이다 아이노 군도 오라게 봐 호이마다 삐라가 누워이라디 아이 타복 슈디네 호이만 사우르르 이다 아마시 파상디 빵무사니 마시기도 바시 아이코 아이니는 야매 이따 북자오 주문아도 실롱닝문에 아동어 시디 이따 어둠 나오러 마탕데 이따 토퍼가 아이가 뭐 나오러겠고 가나가나나 미긴 콜다 쭈쩌불로 이지부터 야니 드는 레모 에이 토라이 마차사 하게 이따 따좀 소실리로 운빠가 손을 찔레네 소이데 드는 거 시디 따좀 저 거의 주야리에 이다 찔러 마시가 방무시 사이사호르세노 찔러 이다 찔러 거의 너 아니시나 거의 그 지행 그러시나
뻥니는 너희디 와나 찔러 아이디 하이나오게 락키니 찐나는 거 떠이네. 에이, 찔러서 까나라고 나서 강해. 나 임들 라들 레까요 망다 콩고 있는 게. 복잡아. 나가 주돈 매암도 그 찐는 거 먹더라. 따다 아이디 모이디 찐금씨 하이브니 아두고 모이디 찐 그리행우도 뻥은 이제 이bungo 복잡. 미 보호랄링에다 마 뿌는 라우라가 찐데 입낭신의 싱이라. 아, 찐 기반이시나 빵부 따르네 거. 아이디 신문이 따다 아두 오에디 아싱만 낭나 뭐애니기 시험을 싸바 따르네 거. 따다 거의 비적이 하이노 보잉온다 아이네디 하이브니 이거 뭐야니다 그리 하리브 낭나. 어두부라 따다 돔적 야무나 파브니나 하이리요 하이나우시 쪼이드니 헬라가니 찡기노드나 하이브니 이나 어두고 뭐이나 하이리와 따다시 야무나 릭버니나 하이리 어두고 야무나서 비전인디에 따다지 아드디 아이길리 세이모노시나 산다바 따르네 거. 뭐애니기 새록시야우나 낭원데 헥테이터바 따르네 거. 라라라라. 시다 라우네 빵낭보. 나마나바니드나 수마 코 부르가 싱그레. 낭나 수돈 바자바 싱제 꼴라가 레오리니나. 마마기시부 아이 부게 하이리라 아이네 디 마마다 하이나우 히에가 젤라기나 하이게 떠오르가 하이노 해가 쌀라게 하겠다 우리니냐. 하. 히. 에이, 산초. 나 툰느다 레이루시네 상게. 마마 아이디 푸비그노 아이디 따오니노 우라르가 잡으세 야엄나 하웨 하이브두들 락분이 이 마마 아이 푸비그노 마마 아이 푸비그노 예. 푸보 혹들이 까빠나 하리네. 푸도 딴절레. 아목당디 보게다. 에이. 강브라더. 리세이시네 산다라 시보 밤전 너나들 내니마세. 에이. 짤로네 헤이. 마마 또 시작이 하이나우세 엄청 히에키게 암자닝에 봐 마마 마시양아 시보 까마이나 또 방아로네. 로. 아마 해피라게. 이요나 바나 탐바니. 마통다디네. 후라한게 쇼토빠다기 후라로 쪼고. 마탕다가 아이기 시다 라디네. 아이기 리사이시기 목은 짭짜네 강하담. 아이나 하이나우 마야마 먹고라가 지도인가지 마야마 먹고라가 락바지다 거의 뭐지 쪼이진 하라라니 강해봐 거의 뭐도 못 가다일라 이거잖아 이마 이마 가다이들라 이게 지도인 진시 우르디 거의 뭐 하라고들 로이라니 제이시 짜르르 앵온다 Oh, Karino, halakbaga ko ilaw-law dito po. Kadahay daki sudono sina. 이마 아이나 부리니 Karitaw na ginanang di, sudon mayam si di kumuri ba? 어두부라 마마 돔쪽이 인콜드네 이따가 그훔 후라면 정의바 어두가 이따원이다 뭐야니디 빵만이나 뭐 곡도이나 부르가 찡그리 Oh, isa di singbanina. Mina makukpuhan kraga, nang namaton si pura iba. 아이씨 거의 뭐지디 아이디나 아마 그 컨디 양 뻥부자니네 미 시주돈 시월라고 참 펑디니 컨가봐 Singbaw, yam tina singbaw. Sudon si ginang di, kanana yun ba yay hay di ba? Ha? 이따가 곡자고 투어프가 나 하이리니네 Ay, chakyam chaba apang ba? Na tibong do yam sawo. Namana ba ni na tinari ba sakta singduga? Ay na pun gano hay ba niya ba? Ya ba ko ba layte ba? Mi di hurala sunya, sing no hurali. Mi sing ba da hay na riba tom sogi ingkol da kasang da huralo riba niya. Kada ba purak pa sunata ba? O sige, hot lagi na ay kangbra do. 이마 부럽가노 하이브니 이마 아이 마마 돔성나 부럽던 마이리브니 우직다 Kariya, mama tom song na di karigi pura iba. 이따가 곡자가 이따가 투어프 모연이네 후라르고 아이 터는 뭐가 찡그리버 Mama tom sogi mamang do to ni kai krida ko. Chigay jan nang da hot lagi na ay.
ꯅꯪꯒ 예, 이마, 부럽가노 하이브니 이마. Itaw, puksaw dubo. Ngarang mama tumsong no kayang puta karzano. 하이드는 가나 로이브 있다. 빠스는 또 알람바니 마. 엄마롬다 뭐 있다고 빵만이나 응아이티네. 아도 ngarang kasi doon kaya piru sila. Sa isusaba, sususaw diba 응아이티네 이데. Hey, bijaro no. Pang idugi matakta yam haiba saba mo siyauri. Asing may bungo ane. Ngarang pabang hongdaso ngasidi paredana. 마마, 그 Pajana sawal loidri was choosing the huralaga chagi na kalibana kokto. Aigi liru sina togaraga kayaw yenge. Amani yan bani. Iroi tarobina na karamasi mangaine. Apang badagi saruk ngarang yaw gre. Noy ani giwali ne. 마마, 아이디어 없대. 이따 꼭 서울은 사시에는 하이브디다. 좀는 셀러가 이한 당네. Eh, kari haiba. Sintiba. Na mai to nuko. Mama tumsogi chumel juhal chena. Nang harai netro. 예, 북서울은 아래가 있는 하이디 카이도 있다. 얌 현절 카노 있다. 아이디 곧 야오라카니까. 겐지데 나마 에코 보조 친절 카니 있다. Kari ba. Kari haiba no ba. Nang na tinye da ina na thila ge de. 아유, 야, 마이가 세 로이드 고프 그렇게 넘다 위네. 다 시그널가 들리네. 낭 강간이 왜낭. Kaya da kadar hegra ngang ni yang ne. Moy ani ne kana sanaraga jengre ne. Huran masing side. Hey. Itaw. Kana sila di ari da. Tanar tok sulai da bu. Wana bane. Sang chila ga. 이따오게 긴다. 나디 나해. 아이 뭉텅가 틸라케 되나. Kai na bra ni ta. Hausi ki du bu. Ai bu phane di ta na thingum la kum to buni da. Kana di ta. Chura magi thabak se. To si. Ura le su thok pa. Pit pa hura la ka yog de no. Adu saruk ti ne. Nganu la ba pha ba. Ha ka mo ni thiru si. 이마오. 아이 나 짜닝해봐. 나 통우. ꯄꯩꯁꯥꯗꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏꯁꯦ? ꯑꯄꯪ ꯈꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯁꯦꯜ ꯃꯅꯥ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯐꯝꯗꯦꯡꯂꯒ ꯅꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯥꯅꯤꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? 아이나 부락pa 주도한다. 그 틸러 열어줘. 어두고 레요. 이마기 붕어, 넌시 그라마이 ꯉꯥꯡꯅꯅꯤ? ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯌꯨꯝ ꯂꯦꯞꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏ ꯉꯥꯡꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯃꯤꯅ ꯁꯨꯗꯣꯟ ꯌꯣꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪ ꯊꯥꯖꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? 이마. 아이 마뚜 티닝행어. 제발 마뚜음도 TV요 이마. 미나 하이리보 와세 마톤 만나 오이네 따데. 미나 마하이 마기 독바 맥트 떨어간. 아이부 낭시부 그럼하이 로이노 하이부 너이bun가. 어씨. 아야도 아무도 강디 이마. 아이 마뚜야 밤에. 아무도 TV요 보시. 나 사파우 세나바 ngamdaba nangna natuga su thiningiba. Natudu thiraga kari suraga thaktorige ha. 강디. 아이디어 뭐 TV도 비야로 야이시니. Hoi tanaga haini masya. Nupi thige haradinya sel thokpa thabak ama hana tawgadaba. Paisa laitradi kari pizania nangi nupido. 쫙 비저드니나. Chak thongnaba siengdudi kadaidagi kanana piraktoiba. 이마를 시디. 왕기 이니 호이덕이 찡아 뿌리 이두디 마나. Apangba chiengdu ariembada purakba natenya paisa piraga laura ininya. 오, 이씨, 아이디 렘나 좀 러브야이네 칼루이니네. Siyasi, ima wahaigi, wandata. Ima, nang nupido, tibiragi. Ima na haibasu yaba taba dudinang.
Kay yaw hai no ba ima? ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯅꯦ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯣ ꯅꯄꯥ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯁꯦꯡꯕꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯆꯪꯗꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯥꯔꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯈꯛꯇꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯁꯦ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯆꯨꯝ ꯆꯥꯎꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ ꯍꯨꯏꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅꯤꯍꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁ ꯁꯤ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯁꯨꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯣꯏ ꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗꯣꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯉꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦꯍꯦ ꯆꯦꯟꯒꯅꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯊꯦꯝꯃꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯁꯤꯔꯅꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗ ꯐꯈꯤꯕꯁꯨ 이타 아들 아이지부 이타 부장 났죠 많이도 마시 라바 모두 짜얌 짜와 뻥보다 락션 막항니 이따오 이따오 에 라울라 드너가 라이네 얌 농아요 빠고 부르 라고 말이다 아시네 부르가 라고 빠보 깜주고 짜보 이름도이도 오 라울가 락드스 좀 라오 ꯅꯪꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯅꯦꯅ ꯇꯩꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯦꯡ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯔꯣꯟꯕꯤꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯜꯂꯗꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗꯣꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗꯣꯔꯦꯕ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯝꯇꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯁ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯅꯅꯦ ꯉꯥꯎꯗꯦꯍꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯊꯤꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯪꯒ ꯄꯪꯕ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯥꯠꯂꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯗꯣꯏꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯦ ꯀꯩ ꯇꯧꯔ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯟꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯅꯪꯗꯤ 이마나 거기 인콜도 로이드 똑토하이 아두고 보샤탈로 하이 이따 이보 인콜도 어디 와니 낭보 아두기 셔루 후란 보이는 샷세 까나디지 mana masing hurang ka tabagi saru paisa phangba yaba sangum banganu gum boina huralaga yunthosi sejau paibu oida batawrasi khoi adu itaw koksaw khoni su nupi thijaladwini 아이수 야우니 두디 adu ngai khoni ta nang bungrang ma matom songlo kyam phudarki 아이부 뭐랑 푸럭푸라네 푸럭디도 그다이득이 부부노 하이노 비제라가 타도르이니 마마 좀 쫑르보 하이농 비자라가 푸드비 타도레바 타적히제다 이보 kainuni haisibo asingbugi haino bisaraga thadurok purane 타제드가 마마 tum쪽이 문학도 찔러가 항시라오네 에 야래 잘라로시 아코이 타세레 뭐이 하이노도 양 하우시 아닌가 어두가네 마음 tum쪽나 하리이바 뭐이 하이노도 아동 잡을라 오나 하리 어두기 노연이디 부르크노 하 ai ni dikari purkano hairiba 하이로 까이게 괜히 보라코노 하이노 아두 부라 노연이디네 후루안부도 먹고니 어두기 어두가네 뭐이디 노이바니네 거리군바 구라물라 아바 나우리네 샤락까니 하이바니 노이 헤라 헬멘드로도 디마소 레카 시대 코이 각도나 뛰드나 브라리세 aduni ni to akhoi khakten tine 아이 잘라게 하이행덕이 잘랐지 산 후란바 하이나부도 아이 짝암을 라미 잘라게 오 잘로 싹라면 많이나 이마 이마 짝 뒤로 아이 라에 우씨 끝까지 너무 공이 떠이지 ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯑ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯛꯇꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ
Kari karino amu insilamani taurisi. Olao, thire. 아이씨, 하울은이제 시디야. 완전히 획득 같아르기. Se, sarosi. Hai, nakut na sa sing na hamaga saba yadabra nangbo. 이마, 거이너 시디야. 아이는 나 통가 뭐 하이르가 지디 말은 통문에 들어. 아씨, 아이나 빠지 하우는 쫙 털어기는 칼라가 나가 수험드는. 아이씨. Nangi nga do, chaba hauramdai sida. Amuk ningsing laklabro. Chak sida saba loiraga ningsing la di padoba. 거리 하이바 이마. Haide, karimta ima. Nga do, horen niya, pukridagi ima parage. Hausiki di mayrin siga saro. 이마, 아이 깜빡하라게. Ima ibungo, kapuno, wana bani. Nupi tibidora bani isagi, kapayade dun. 예, 누피 뒤돌아디 깜빡해야 돼, bro, 이제. Yade, pakang parati niya, kapayade. 아이씨, 뭐 bakang 파라 뭐 이마. Para bani niya. Aduna bu imana, isagi nupi tidorimni. Imana haibi ingada bani. 이마, 아이씨가 야늘 이너버 산후란 못 잘라두이니. Aina haibaga taubaga, hekta taura lakpan haleba. Imagi bungo, nang puran ba haibawa do, imada amuk hanapala ano ko. Ay di niya, ay na haiba yadra di niya. Nupiga matatiroy dam niya ay di. 거의 다원이나 하이리바고 이걸 또 어디 없는 와니 어두나 와나 싫다 안 그래 보기 싫어 어두 뭐는 후란 뭐 zet번 오이나 퍼그니나 하이 거의 훔쳐 하이행되기 싫은 후란 뭐 zet시 하이너리니 Ay di haibiri siniko. Ay na haiba indra di niya. Ay di nupi tiroy ko. 이 야로 이마 TV유 아야기 봐 이 다원이 내 있는 비티는 하이런 뭐 보는 것이 어두 이마 거의 골도 하이행되기 아이 또 봐오르기 뭐 시디 없는 와래 봐 Tabak tauba pauba haudri. Isadi, waba na halaba. So, wata zaruro. Masiya ngang sibo. Kadahida satkriba sa ano niya. Ay di, tumiboy ningi, tumdin niya. 거기는 뭐들랑 먹기 산싱시고 로이나 분설르고 탐시고 시덕이 산 모양시 후루알라디 실모야 아무 펑그드버 뭐알리 해 이따 오는 거 사야비다 산 후루알라디 실모야 안 펑그니나 하락버니 실바이라디 이모니 인콜 또 하라로 강근이 이봐 하이행디 이따 오고 이거 분액도 후루알라게 거기는 뭐는 깔라깔라 공시봐. 오, 강해. 어이 강해. 뭐이기 심탁능이 하여 쪼이대 너 이런 거니? 부키되기 심탁한 부처하기 시디. 해. 와이라까는 왜 심비탁비기다 오니? 까나누네 아르 산문학시다. 깡음 실시봐. 뭐 시부마 칼에 까기면 짜기만 사는 바 복잡은 나잖아. 까이노만 도시나. 아이마, 산신지 부크리다. 왜 꿈다 그러네. 에이, 복자오! 까이노는 또 이드보. 산신도 부크리다 로이노 호이다리 씨보. 에이, 복자오! 그나노 아도 거리시나? 아시디마 망레 까이기 구라고 빨리네. 까이노 뭐하노 까이노 라로라 이시나? 에이, 복자오! 까이노는 산신지 로이는 다도가 부크리다. 호이다리 씨보. 아! 까이노 메이싱 비테이니 까이노? 까야 하던 오네마 시행운해. 너는 산신지 싱비타오나디 까나나 하이. 산싱시나 하리니네. 산무는 덕브로 정랑 싸다 와 행강하더라. 이씨, 농사 잘하지 오더라. 사복이 터닝이니네. 마시디 닌 아빵빵 하늘 시디 시긴이잖아. 나 거기 산싱세 로인 하능이 범죄 볼람마 따라. 이씨, 분비기 나도 이디야.
ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯟꯒꯩꯁꯦ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯄꯪꯕ ꯈꯨꯄꯪꯁꯤꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯅꯦꯍꯦ. ꯑꯩ ꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯣꯏꯖꯜꯂꯨ. ꯅꯪ ꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯣꯏꯖꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯌꯨꯝꯗꯒ ꯍꯜꯂꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯅ. ꯑꯩ ꯁꯟ ꯄꯨꯟꯕꯗꯧꯅ ꯄꯨꯟꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅ. 이씨, 아이고 보니까 아니가. 허씨, 헤이, 산 가클로시, 가클로 잘라질라오. 거꾸로 너. 너는 없나면 거꾸로 거. 선생님 미로를 강만이나 소이되나 까라니 헤이. 하이마이마. 수행기 도리니 떨으시. 미기 복싱지 로이는 싹이 따리니 떨으시. 아이, 북자오. 너무 산식이 따라오네. 이행기는 숨라이니 헤이. 이씨, 산싱생원도 쪼이드는 와라니 강에 좀더 찔러오르게 오이마. 아이마. 마시기 양악치 산식이 로이는 타도를 거 시행크네. 아이, 이번 거 대봐. 산식도 아무것도 다 갈로. 아이, 니와 따나봐 따르네 헤이. 호이 마마. 하이 짤루네 헤이. 로로로로로 이로네 헤이. 마마 산타선 마마 땀 수와리 까리레르게 산타도 있시보. 아하이. 마능 레까기 왼짝임 싸는 빠빵 받으나 산칭세 이싱 닫기에드나 로이는 다 돌라가 포크리시다 로이는 부타르미니네 낭바. 하이마 마디 마윰다 시인키보 오이냐 아이는 돌락보다 빵보다 하이나리 방앙네 미기 보트가스 후란보다 야오리 말리니 마모 tom정은 샤오보다 로이라번 주 짜오바 로이드바 야레 하이브라 까리노 꼭 샤오가 토빠가 모에 훔나 마마 tom정이 인콜디 헤 반바 하이라가 얌 후란레 하이네. 떠렁거니 모통 짜게 들어방아 악더니 마임다 잘라가면 짜다 와리 사로게 아이 마사 와락방 암가드라나 소이드나 항로게 남들가이는 와락 비타레드나. 호이 마마 아듬나 떠위라. 강건이 되나가 시디. 에이 면짜 라이따바 잘라마 시바. Kanano ni mapalda kaurisibo? O kanano? Tare. Haima. Mama, kari leiragi mama lakpibabo. Kakatpiro mama. Pida somda pambiyo. 이베면 면짜 나 좋아하는 법 복자옥 시보 거리부터 핵 와락와 땜 떠오더라. 마통 라이마 싸게 되다고 넌 와락방 암 들어가라네. 레까이 미암나 와락보다 넌 사고 놓고 농마디마 소이더라버니 마기 마마나보 꼭 싸우 투어빠 마코이 홈세 레까이 신이암 사우나라버니고. Haibirisibo mama. Aigi isana mayamgi kainaba kari tauramagi. Tauramlabasu isagi mahut sinduna mama aina lale hairage. Maada senabada isu awabo oirabani mama. 레까이기 산자봉다 불리고 산매암 싱하다보 뭐니 싱비타이니 아이드나 로이나 타도옥다나 떠럼리버니네. Is thokpanida aigi isa nupase. Migi phau lokpa yaraba matamsida. Mama, migi phauga charamlabraba sansingduna. Mai pema wa thoknadana loiba tarini taurise. ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯇꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ. ꯊꯣꯏꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯅ ꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯍꯣꯏꯒꯠꯂꯝꯃꯦ. ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥ. ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯁꯦꯟꯅꯧꯀꯣ. ꯀꯣꯏꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯨ. ꯋꯥ ꯊꯣꯡꯅꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ. Hoi mama, ngasigidi warobiranu. Ai mathangdadi tauhanjararoigi. ꯐꯔꯦ. ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ. Asum leizahore mama. Asi ngangse lakhisanuko. Oi babong, nangdi nasanupagi matause uramloidako. Nanggi mahutta ayoina siramnasu phagadaban. Laireipak mathakdudagi nungaina khongrai saleraga makhasida napana sagi kumhai yengtharakpa. Lai nangsu aidi pamda male to. Mahang oini het lausin biki taurisi. Karan namu ngangdana leire aisu. Angta thiru kiki matuge ngangto. 아이고이 맛이 아이 TV zatpa 쪼이드나 오이란거니. 아이는 시들 놀라고 마나 까이드나 젤리시나. 아이씨 쪼이드나 부르니 아이 강해. 마두기 마마 고발 하이브주나 쪼이드나 하이두머니 강해봐.
ꯑꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯥ ꯊꯤꯗꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯪꯂꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯎ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯅꯦ ꯎꯗꯦꯕꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤꯗ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯄꯪ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯗꯨꯕꯨ ꯎ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯕ ꯎꯗꯦꯅꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨꯒꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯤꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯃꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯣ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯁꯤꯕꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯅꯣꯅꯦ ꯁꯤꯕꯣ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗꯅꯅꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯟ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯀꯣꯏ ꯆꯠꯇꯅ ꯊꯤꯔꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯝꯗꯅꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯁꯣꯡꯂꯝ ꯁꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯁꯤ 우씨 미네 똠미간시다 헉두리시부 이만낭나 헉두리시부 까이기노 ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯍꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯗꯣ ꯃꯥ ꯃꯒꯣꯄꯥ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯃꯥ ꯇꯥꯍꯜꯂꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ 에 어디든 미 이싱 비트이니 까이노 이싱 비닥박이 타독보니 ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯐꯧ ꯆꯔꯣꯡ ꯆꯔꯣꯡ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯧꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯥꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯉꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤꯅꯦ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕ ꯁꯟ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯊꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯄꯤꯊꯛꯀꯗꯕꯅꯤ 에 선마야암도 까나는 소가 비닥비가도이바 모이 모양도 비타디 미가 로이나 시르니 ꯁꯟ ꯃꯄꯨꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯊꯛꯆꯗꯧ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯈꯣꯝꯋꯣ ꯂꯩꯅꯥꯋꯣ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥ ꯐꯩꯖꯨꯞꯀꯥꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯣꯠꯂꯨꯒꯦꯕ 마마 고파 락버디다 이마다 하이그디 푸그러니드나 머닝드 롯게나 짱버전네 머닝 공부하니 따슬리요 ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯍꯜꯂꯕꯅꯤꯅꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯔꯨꯖꯊꯣꯛꯎꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯁꯟꯗꯥꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯎꯒꯦ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯁꯥꯅ ꯎꯗꯣ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ 아씨 인예이마 아이 이루부 딸래 ꯍꯩ ꯅꯪꯁꯤ ꯅꯇꯨ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯣꯠꯂꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯅꯦ ꯏꯔꯨꯖꯔꯝꯃꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤꯌꯥ ꯑꯩꯁꯤ ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯟꯅꯒꯦꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯏꯅꯦ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ ꯐꯤꯗꯥꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯝꯕꯤꯌꯣ ꯏꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯌꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯥꯏ ꯂꯩꯌꯦ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯅꯥꯔꯦꯅ ꯄꯥꯎ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯌꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯒꯦꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯀꯧꯔꯒ ꯂꯩꯍꯜꯂꯤꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒꯅꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯕ ꯑꯗꯩ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯈꯔ ꯆꯥꯏꯌꯦꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯌꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯄꯪ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯐꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯏꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯒꯦꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯁꯦꯜ ꯇꯣꯟꯕꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯆꯪꯗꯅ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯃꯅ ꯅꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯥꯖꯔꯤ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯤꯕꯤꯔꯨꯆꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯆꯧ ꯆꯠꯂꯦ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯖ ꯁꯥꯔꯤꯅꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯄꯪ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯊꯤꯌꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯛꯇꯥꯗꯨꯒ
nupa phangaroi haidana nungaitadana ima oibige haibibai wani aigi isagi pu nupi watli haibro kanade hayeng amuk kana kanadano hangba haiduni Ima, aigi nupi thibigani haibadubu phangaba. Karam khana laktoino ba ma? laklani hayeng lan nangi nupi do hayeng ne makhong na thum laksaradam ima sa thu lubagi yang ware wa ma khayam hanglakla nui ma da ngehak ta pothage ko ai Hayeng di aigi nupi laklani. Nupi ma di kaida lehanduino aiba. 멤차 마몽 누피 티바 팡락다바 미나 마사부 티나 하이비락바도 눅아이자데 마사나 빠드디 하행 누피 락라니 하이질람네 누피 팡드레 하라보다 마차나 따로카다 몽어도 마학나 캉 사톡 루버기 와드나 포타기 농마 아유 아마 멤차기 юм다 Ine! Oho, ine! Tumbaga hawatri bazalane. Thongdi hangida. Masigi hanubise. Ai lakani khangdana lotkri bazala ba. Ngasigi namita paisa pudina di sakrare ba I. Laibi iti khangan gi ngasidi. Ho ine! Ho ine! Kanano? Migi mayumda lakla koi kauri duba. Akoy maalaite. Chalo na yumda. Hais. Nupagi makhoni ni sidia. Sidi ine memsagi machanupa amalay haibado oiraba zalane. Ine sulaitaba. Machanupa si hekta kaugthoge. O ine laitrabasu ibungoy na thokpira asu yaye. Ibun kaina ka kawini. Imana haiba nupidubu aigi nupidubu laklaba chalane. Yengugeda. Asidi nupini ne. Aigi nupi lakani haibadu machi soidina oiramani. Thauti thawli edana. Ikairiba kaidura ni magisiba. Masaga si thek-thekdana lay-laydana ka layne. Ibung ine bu laytabra? Layte. Ine laytrasiu ay laysidi. Imana ngarang na loyna haramabuni ingonda. Kainom ni namasidia. Kari hairiba ine na? Aigi nupido masana makhongna thongna adum lakjarani yum nalhalluna hairiba. Motladi layba yaroidana ngarang aina loyna shentoklabani. Kaimta motrabani yengo nang chakkiba yaroiduna. Aibu masigi apangshida laysilasirane. Asuk kuina laysaraga apangba amada waithungba. Asuk liraba ibu nupa amuk khandana leba haunadeda. Sel toliba mayam sisu pangbagi mami laite. Angang sida laysinbana pharani. Ho ibung bu ay lawbang amadrane. Ngamani na idea. Ngamni hai. Adudi ay bu imung da pusinbiro. Iniem laklaga khumzagi. Iniem laktriba phawba ay bu leptuna layhanbigi haibiri bro. Ima lakti phaw lepadi nang wani he. Waradi nang amuk narani. Che imungda changlooba wadanaba. Ash akhoi maduna amuk kadayda chakrijanu khangde. Nigi nupi lakansida. Ibungo! O ibungo! Nangba haugatribro? Haugalo thengeni nangba? Masayna haugalle haidi. Imana legi leramdraga tumba ek haulakpu lekai koiba chatluiro. Kadaidagi laikai koibano ne sel puba satluribani. Ngayak laidadine laibi haiba laidabido sel thauba laklani na. Nane memada mana masing khra yolo na pikibani. Adugi paisado lausiluribani. Nangbo sumsit ka paidana tawramlibasibu kaidawramlino. Aikhogi maningda yamna motliye. Adugi wai situamini. Imadi ngakpu ngaklenya nangna tawramlibasibu. Kanana nangonda motli wai situ kain hairiba. Imadi hairamdeda. Tumba phawa haugat haudri aina satbadadi. Imana ngarang hairi dudi ay nupi lakanina.
ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯝꯃꯦ. 이마ꯗꯤ ꯂꯩꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ. ꯑꯩꯅ 이몽ꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯦ. 이마 ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯗꯤ ꯋꯥꯒꯅꯤꯗꯅ ꯃꯥ. ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯣꯏꯕ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣꯅꯦ ꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯥꯕꯨ? ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ. ꯀꯔꯤ? ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯑꯩ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ. ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ. ꯀꯞꯀꯅꯨꯍꯦ, ꯃꯁꯤꯗꯤ. ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ, ꯐꯤꯔꯨꯛꯀꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯎ, ꯅꯁꯛ ꯌꯦꯡꯒꯦ. ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯅꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯎꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ. ꯍꯩꯁ, ꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯈꯣꯝꯕꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ? ꯃꯥꯅꯦ 이내보. 이내보 ꯑꯩ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ. ꯍꯩꯃ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯩꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ. ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯐꯤꯔꯥꯡ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯣꯏꯃꯤ? 이마, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯃꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯌꯨ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯞꯆꯔꯛꯆꯅꯤ. ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯀꯞꯄꯗ ꯇꯧ ꯂꯩ. ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯤꯁꯦ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯅ ꯐꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯂꯧꯔꯕꯗꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯥꯛꯀꯅꯤꯁꯦ. ꯁꯦꯟꯗꯣꯟꯁꯨ ꯀꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦꯀꯣ. ꯐꯔꯅꯤ, ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯒꯦ. ꯃꯁꯤꯅ ꯐꯔꯅꯦꯕ. ꯃꯁꯤ 이모 누비 오야오바나 파라니. 라이비야, 낭부 애기 이모 오이바시부 나사나 야닝라브로. 애기 이사 누빠나디 낭부 루홍비우 하이리냐. 마나 하이바다 야오드라디냐. 아스, 닝아 아이나 캉발락바 ngam바나 띠비엠. 하유 이비엠나 까리 칼리바. ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯁꯤꯗꯤ. ꯑꯔꯤꯕꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯐꯪꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯄꯪꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯍꯧꯕꯅ ꯐꯅꯤ. ꯌꯥꯖꯔꯤ 이내보. ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ. ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯒ ꯂꯥꯏꯕꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯕꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯄꯨꯛꯆꯥꯎ ꯑꯄꯪꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ, ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯣ, ꯆꯥ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ. 이씨, 농아리는 떠이지대. 허글레. 누비에, 짜디 그다이누. ꯆꯤꯅꯤꯌꯥꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯡꯕꯤꯔꯨꯁꯨꯋꯣ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯄꯦꯡꯕꯥ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯤ. 이마ꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ. 아두 누비에, 넌지 얌나 파잉어. 넌 핵 락바드기 아이시에, 나 아동 잡아 펑잉어. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯕ ꯇꯥꯕ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃ, ꯊꯣꯞꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯗꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ? ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯣꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯦꯡꯖꯧ ꯂꯥꯛꯎ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯤ. ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯂꯥꯛꯆꯁꯅꯨ. ꯃꯣꯏꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄ, ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ. ꯍꯣꯏꯕ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ. ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯖꯩ, ꯑꯗꯒꯤ ꯉꯥꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯖꯩ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯃꯈꯩ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅꯤ. 이루ꯒꯗ ꯂꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨꯔꯣ. ꯂꯥꯏꯕꯤ. ꯁꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯥ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ. ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯝꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯅꯦ ꯁꯦꯝꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ. 이마, ꯆꯥꯁꯦ. ꯉꯥꯒ ꯃꯣꯏꯗ ꯁꯦꯝꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯉꯥꯔꯦꯟꯈꯥ ꯆꯔꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯗꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯧꯍꯧꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯂꯣꯟꯕꯤꯅꯤ. ꯐꯔꯦ. ꯅꯪꯅ ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯖꯔꯨ. ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯗꯤ? ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ 이마. ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒ ꯊꯣꯞꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ. ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯪꯗꯕꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯛꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯗꯅ. ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤꯗꯅ ꯃꯣꯏ. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯄꯪꯒ ꯁꯤꯗꯅ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯏꯗꯤꯛ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ. 오이따오! ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯅ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ, ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯥꯗ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯒ ꯇꯥꯗ ꯊꯣꯞꯄꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯌꯦ.
ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯇꯥꯗ ꯑꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯦꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤꯁꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯄꯪꯁꯤꯗ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯩꯁꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯥꯗ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ 이셀리베마 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯒꯦꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯒ ꯑꯃꯇ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯉꯣ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯥꯃꯨꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯉꯣꯏꯗꯣꯔꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯉꯝꯃꯦꯅꯦ ꯑꯙꯥ ꯃꯣꯔꯥ ꯁꯨꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ ꯏꯇꯥꯎ 이씨, 아이디 아이기 누피는 하이바 좀 있니나 너시 후라르가 레이가다 보기 싫어 누피 뒤질러 아두고 현장 아하하고 짜르글래요 아코이 누피는 내 눈띠기 아이디 나 좀 비자잉어 실가 어떻다 안 들어봤어 야래 이디 ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯨ ꯑꯔꯤꯕꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯑꯙꯥ ꯃꯣꯔꯥ ꯁꯨꯔ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯅꯨ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯊꯔꯨꯈꯤꯒꯦ चले ꯇꯥꯗ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯟꯕꯤꯔꯣꯗꯅ ꯅꯆꯜꯒꯤ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯦꯡꯕꯤꯈꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ यारे यारे इचल इबेमा चले इचल साबीरिबी ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯦꯡꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯁꯛꯇꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯆꯨꯝꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦꯍꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏ 이몽ꯁꯦ ꯍꯨꯏ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦꯌꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅꯒ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤꯅ ꯂꯛꯅꯔꯝꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯜꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯗ ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯑꯣꯏꯖꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯁꯦꯝꯍꯧꯕ ꯉꯥꯗꯣ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯆꯥꯎꯋꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ 이반이ꯁꯨ ꯀꯥꯟꯗꯦ ꯑꯔꯤꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯁꯦ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯅ ꯂꯥꯏꯕꯤꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯉꯝꯖꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ